vaiaso gafua o le vaiaso fou, ona faasolo loa lea i le tulaga aloaia ina ua maea ai le tapenaga a le tatou SROS, Suesuega Faasaienisi. Ma e leai se isi o le aufaigaluega a le Malo e le oo i ai tatou test. Pei lava ona faasilasila muamua atu, tulaga lava ia sa tapena le anofale o le tatou suesuega faasaienisi, o lea la ua uma ona tapena. Ma o le a faasolo le tulaga aloaia, o lea foi ua faatulaga mai e le tatou PSC. Faamoemoe mo le lumanai, o le tasi lea requirement o le a faataatia. E le mafai ona e auai i se galuega a le Malo pe a le aumaia le test o mea tau fualaau faasaina, ina ia malu lelei le mea lea tatou te atugalu i ai i le taimi lenei. Toe na ma se laina le aafiaga ua tatou i ai, ona o le faamoemoe o le puipuiga o le atunuu. Momoli le agaga faafetai i le tatou Intel leoleo, ae pei lava o i lea ua tatou vaai i le ataata, ua 200+ tagata taofia. O le fesili la Samoa, fea sa i ai le fuainumera lenei i futia ua sola ma aso ua alu? A lea e matauina o lo o tele ma aafia le toatele o tagata. O lona uiga, e le gata ina tatou vaai i le anofale o le mataupu, ia tatou vaai ia tatou lea tatou te faigaluega faatasi, ina ia malu, sagatonu, sao le mafaufau, kilia le vaai, ina ia aua ne i toe tulai mai le atugaluga tele lea tatou te i ai. Lea sa outou silasila lava ua o le loloto i lalo i tatou fanau, ona o le tulaga i le tatou taumafai pea e puipui lenei faamai le lelei ua tatou oo i ai. O le faaiuga o le vaiaso nei ua oo mai ai le tala e lagomau ai le afioga ia Faaolesa Akopau Ainuu, ia, se tasi foi o tamalii o le tatou atunuu sa tautua foi i upufai o Malo, ia, ma o faamoemoe faatulaga le tatou polokalame i le Aso Toonai nei mo lona falelauasiga. Tapena foi le tatou Malo, fai le tatou faaaloalo faaiu, ia, o le tapenaga o le fua e ufi ai lona sa, fai le molimau a le Malo, ia, ma agai i le oliolisaga e faavavau, momoli ai moomooga alofa mo lea foi tamalii o le atunuu. O lenei taimi e avatu le faamaisega i aiga, aemaise le tausialii ma le nofo a alo, ia, aua le tuua o le Malo, lea foi sa avea ma Minisita. Ia, ua faatulaga le tatou faamoemoe i le tatou taligamalo lea na uma atu nei, lea faatoa afio atu le afioga i le Failautusi o le Malo tele o Amerika. Saini le tatou maliliega faava o Malo i femalagaaiga i le ea, ia ma foai mai a tatou bulletproof vests lea na aumai mo tatou, sefe ai nai tatou alii ma le mamalu o le Malo, ia o lo o faapena ona feagai ma le galuega fita, ia aua le puipuiina o latou galuega ma le puipui aua lo latou soifua laulelei. Ia faapena foi na feiloai ai fiafia ma le afioga i le alii Kovana ma faaiugafonoina ai o le a faia le atoa o Samoa i le vaiaso muamua o Me. Faamoemoe o le vaiaso muamua, 6 ea 7, 8. E 2 aso i nei ma le aso e 1 i Savaii. Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai mo Salafai, ia ona malaga loa lea mo Tutuila ma Manua i le Aso Sa, ma ua tapena foi tulaga uma, feutagaiga vavalalata a Tutuila ma Manua ma tatou, puipuiga o le saogalemu, puipuiga o borders, ia talanoaina o faafaigofieina o femalagaaiga, tatou tagata faigaluega, ia ma le tapenaina o lea ua pasia e le tatou Kapeneta fausia o le tatou nofoaga tutotonu mo Amerika Samoa. Ua uma foi ona faaoo le tatou talosaga i le alii Kovana, ia se i silasila ane i le tulaga o lo o faaee mai ai tatou pasese. E le o saogalemu, e le o lelei, ia ma e tatau ona fausia ni fale lelei e toa i ai uka, ia ae le i tapena mo le vaiaso, fai e le aufaigaluega ona fai screens ma mea e puipui ai tatou mo le auina mai o fualaau faasaina faasolitulafono. Ia, o le mataupu mulimuli, ia o le mataupu lea mai le tatou Central Bank. O le tala i totonu o le 6 masina lenei talu ona tulai le tatou faigamalo. Ma ou te fiafia lava e tuu atu uma lipoti na e tou te faitau auiliili ai i le ala ma le mea ua tatou oo i lenei taimi. Pau lava lea o lau faamatalaga, faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei, ia o lo o foai mai pea ia i tatou i le taimi lenei le tulaga o lona sosia ma le tamaoaiga mo tatou. Afai tatou te tilotilo i le tatou GDP i le taimi lenei, 6 masina talu ai, lea sa tatou talanoa e 3.5 piliona. Lea ua aumai le lipoti a le Central Bank ua siitia i le 3.7. A faapea la 3.5 faatele i le 3.5 faatele i le 3.7%. Ia, o lona uiga e tatou te tilotilo e faaopoopo le isi 100+ miliona i luga o le tatou 3.7% lea. Lona uiga tatou te talanoa po o se mea po o le 3.6 miliona le GDP lea ua siitia. Tau o soifuaga ua pau i lalo i le 2.2%. Ia, faavasega ane outou. O le aso foi, na pasia aloaia ai e le pasia aloaia ai le tatou komisi o oloa, tau oloa. E le mafai, e le mafai ona toe pepelo se isi i le mea lea. Lea ua toe faatu le tatou komisi e calculate uma ai le tau o oloa faatulaga mo le atunuu. O lona uiga, o le tau e maua mai tai le tiute, vaa, mea uma, tuu i ai ma lau polofiti faatulaga 20%, tau lena o le oloa. Ma e le mafai ona tatou toe o taumate. Ia, ma e lagona le agaga faafetai i lenei taimi ona o tulaga o lea ua tatou vaai ai, ia, o lea lava ua sausau malie i lalo. Lea ua 2.2% le pau. Ae tatou te fia vaai la, po o pau faleoloa, pe na o fuainumera lea i i, a la e i luga le tau o oloa. Na ou fai atu foi i lea tausaga tou te o e pue mai le aualii ia e taugata oloa, pue mai ma ata o expire oloa lea tou te fai mai ai, e leai ma se mea ua oo mai ia te au. Ia, na ona ou faapena atu. O outou tonu lava e monitor ina le mea lea. Ai lelei le tau o oloa po o faa-Sapani po o faa-Kolea, ia, po o faa-Aferika language na i luga o oloa. O le tatou galuega manaia tele lena. Sau lau fesili a la ua mafai ona ou translate atuga le mea. O le tatou foreign reserve, ia, e pei ona fai atu i le taimi lea na i ai na o le 1.5 miliona, piliona, 1.5 piliona le tatou foreign reserve. Taimi lenei, 1.6 miliona, 500, 58, 1.5 piliona, 56. Se tulaga sili ona faagaeetia i le fuainumera ma mea uma o lea sa i ai. O le tatou tulaga o le tatou tupe maua faaopoopo 42% annual growth rate, 1.8 miliona, 1.8, 1 piliona 816 miliona. Tatou tourism earning, 6 masina 377 miliona. 6 masina 377 miliona. Ia, tulaga o le tatou tupe faaopoopo, tatou tupe lafo mai fafo, 478 miliona i totonu o le 6 masina lea na i ai nei. O lona uiga a tuufaafeagai le tatou remittance lea ua i ai, 500 miliona i totonu o le 6 masina lea e faasolo mai. Ia, ma isi uma tulaga i le tatou aitalafu, o lea ua oo mai le tatou aitalafu, the latest o le tatou aitalafu lea ua taunuu mai nei, mai le 1.2 piliona i le 689 miliona. 1.2 piliona le aitalafu sa i ai, o lea ua 689 miliona. Ia, o nai mea na na ou manatu e faamatali, faafofoga mai le atunuu. Ou te manao e post lelei le pepa lea i luga o tou upega tafailagi, ina ia aua ne i toe taumateina lau upu lea e fai atu. Faamaumauga ia ua aumai e le tatou Central Bank. Ma ou te taofi foi, o le lipoti lea a le Central Bank, it's a quarterly report e aumai taitolu o 3 masina ma le 4 masina e aumai. Ae ua ou talosaga aloaia faapitoa i totonu o le 6 masina talu na tulai le faigamalo, e aumai tatou te tilotilo ma o tatou vaavaai i le tulaga o lo o faasolo i ai le galuega. Samoa, e le o se galuega o fai na o le Malo. Matou, faamaopoopo, aputiputi, faavasega, faasoa i le tulaga sili ona i ai. A o le atoaga o le galuega, o le tatou galuega fai faatasi. A o le agaga lena o lo o tuitui ai pea, faamanatu atu pea, lava le onosai, lava le faapalepale, onosai ma tatou taupule i le mea e talafeagai ai i le tulaga aoaotetele. Aumai le tuualalo e manaia ai le tatou folauga, ae aua le tuu maia tuualalo matatupa, aua e le maai ai i ina le tatou polo o lo o faasolo ai taualumaga o le lufilufiina o le tau o tamaoaiga o si o tatou atunuu. Aumai le tuualalo e manuia ai le atunuu, aumai le tuualalo e lelei ai le atunuu, ae le o le aumai o le tuualalo faifai, taufaaleaga, ia, taufaasese. Ia, o nai manatu na le paia o le tatou mafutaga i lenei aso, e amatamea ai le tatou fonotaga, ae tatala atu le avanoa. Ia, pe i ai nisi o mataupu ua folasia, tatou faamoemoe aua le tatou talanoaga. Lau faafetai le saunoa lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Ae o le a ou amata atu ia i le PSC, i le tulaga lea o le a amata ai le tatou drug test, aua o lea e faamoemoe mo le lumanai. Ae a alu la ia le fuafuaga lea ua faatino nei, ae maua ai la nisi i le taimi nei, o le a se fuafuaga a le Malo e faatino pe a le tulaga lea? O lo o gaoioi le tatou Ofisa o le Loia Sili. Ae manatua o le tatou mea uma lea, ona tatou vaavaai lea po o a aafiaga. Ma o la e taatia le Tulafono, o le tagata e tago i fualaau faasaina, ua soli le Tulafono. Ma o lo o faataatia aulape o le mataupu. Ma o lea ua amatamea ona o le agaga taumafai se fofo i le taimi vave. O lona uiga, e le tatau ona toe faigaluega se isi i le Malo o lo o i ai ona aafiaga. Aisea? E le toe sao le mafaufau, e le toe lelei se tonu e fai, e le toe mapo se atoaga o se galuega. Aisea? Ua lualuagia le mafaufau. Lea lava la e faafetai ai le PSC ona o le tulai mai, o lea ua amata le galuega. Ae a maua, o le avanoa leoleo. Afioga, o le isi au fesili faamolemole, e le i afea lau folasaga, ae o le a tuu atu pea lau fesili, o le tatou lakapi i Samoa, lakapi. O lea e matau atu pisi o lau kalena o lenei vaiaso, lea la sa i ai ma le asiasiga mai a sui a le lakapi Ausetalia. Ia le gata i lea o sui o le lakapi a le lalolagi lea ua malaga faatasi mai i le taimi e tasi. Se fia sau saunoaga po o le a tonu lava le mea lea na malaga mai ai le aualii e toalua po o i ai se tou faaiuga faamolemole. Ua matou feiloai ma le sui o le Iuni Lakapi a Australia. Na mai ma mai lau polo lakapi ma lau scarf, mai ma lau jersey ma lau scarf le le Wallabies. Ia, na oo mai nei matou feiloai ananafi. Ia, ae o ananafi foi lava, sa oo mai ai le sui a le Rugby International, IRB International. Ia, na uma lea o le matou talanoaga, ae matou feiloai loa ma le Taitaifono Sili o le IRB o le lalolagi atoa, ma matou suma ananafi. O le latou faanaunautaiga, ia malamalama i le mea lea e to'a ai le mataupu lea i le 50 miliona Ausetalia. Ae le i foi ia le Minisita o le Va i Fafo, ou te talitonu na valaau i le Iuni a Ausetalia ma le IRB e omai. Leaga ua la iloa, ua iloa e le Minisita e le faigofie le issue lea e feagai ma tatou. 2 masina, 3 masina talu ai na ave ai lau tusi aloaia i le Iuni Lakapi a Samoa. Mea muamua, e tatau ona fofo le mataupu. A o le vaai a le Malo, e le mafai ona foia le mataupu pe afai e le o ese latou la e tauavea le Iuni Lakapi i le taimi lenei. E le o suia lau tala mai le amataga. Ona o le a? Ua faaletonu le tatou Iuni Lakapi ona o le pulega. Faapena foi taualumaga o results ia tou te vaai ai. O a faaiuga ia ua tatou oo i ai? Toeitiiti lava tatou le qualify. Sevens, ua ou le iloa pe na tatou oo muamua i le pau maualalo lenei. Ona o le a? O le tulaga lava i le pulega ma aoaoga. Ona fai loa lea o lau tusi aloaia ia Ausetalia, faamatala mai o le a le matafaioi a le Malo e fai i le tupe lea. Afai e saini le Malo, o ai e vaaia le tupe lea pe a aumai le 50,000? O fea e ave i ai? Na ona saini o le Malo, ave loa lea i lima o le Iuni Lakapi. A lea e vaai atu le Malo, e le o tulaga lelei le Iuni Lakapi. Ua omai uma Iuni laiti uma o le atunuu atoa ma tagisa mai. Ae ua uma ona ou faamalamalama le mataupu. Afai ua le lelei le pulega, o ese. Filifili nisi taitai fou e omai e vaai le Iuni Lakapi ma run le lakapi. O ananafi la na manino ai loa le Taitaifono o le IRP atoa, ma faaali mai ia te au, ua lelei, taatia le mataupu a Samoa e fofo e Samoa le latou faafitauli. A o lau talosaga i le Iuni Lakapi, ou te le manao e misi Samoa ma le faamanuiaga. Lea la e loloma le matou feiloaiga ma le Palemia o Ausetalia. Faapea mai e talanoa faatasi au ma le Palemia o Toga ma le Palemia o Fiti, ia ma tatou. A ua uma ona ou talosaga ia Ausetalia, tatou te manaomia le fund lea, ae tatau ona faatulaga i le itutino sao e ave i ai le fund. Lea la ou te faatali i lau tala na fai i le Iuni Lakapi a Samoa, afai tou te le o ese ma le faafoeina o le Iuni, o le a tapena loa le Malo ma tama tuai uma ma latou uma e lagolagoa le lakapi a Samoa e faatu le Iuni Lakapi fou. Ma o le upu lena na ou tautino i le faale Taitaifono ananafi. E i ai finagalo malie e tatau ona fua mai lau fua i le faafitauli a Samoa, ona ua tulai le Malo e aafia ona o le naunau ia sefe le lakapi. A Samoa. Na ala ai ona tapa le omai o le... Ua omai le Iuni Lakapi i Ausetalia. Lea foi ua matou talanoa ma le Iuni Lakapi a le lalolagi. Ia lea ua ou faamalamalama i ai le mea o lo o tu ai le faautautaga a le Malo. Faatalofa atu i lau Afioga, Taitai o le atunuu i lenei itula o le aso. O lau fesili muamua, o lea sa lua feiloai ma le Failautusi a Amerika. Pe le i afea i le lua feiloaiga le tulaga i le taua i le Middle East, ae po o i ai se fuafuaga a le Malo i tagata Samoa o lo o galulue ma aumau i lea itulagi, faamolemole lau Afioga. Ia, e fai si maaleale o le mataupu o lo o tupu i le Middle East. Na e tou te silafia o Amerika ia o Amerika. Tou faafofoga foi i lau upu mulimuli o lau lauga, o lea e tatalo Samoa mo President Trump. That's all we can do. Ae o le laasaga la ua lalaa ai Amerika, e le o se laasaga faigofie. Tatou te le iloa foi po o le a le tali mai i Iran i le mea lea e alu. Pau lava le mea lea ou te tapena i le taimi lenei, o le aafiaga mo tatou i le mea la e tupu. Ou te iloa e i ai galugalu suauu o lo o auina mai fafo, femalagaaiga, malele feoai, leaga ua tolu malaga nei na cancel, tolu malaga a Matagaluega o le Malo na cancel ananei, ona lea e agai i Dubai ma nuu la e aafia, la ua cancel. O le puipuiga la lena. Ma o lo o ave foi le faamalosiau i nai tatou tagata uma la i itutino uma o le lalolagi la i ai e faaeteete. A o le tulaga lava ia mo le faamoemoe o Amerika, ia, e le aia tatou i taaloga tama tetele. Pau lava lea o le tatou vaavaai ni tulaga tatou te faaeteete ai. O lea foi na sau le tala o le penisini ananei, pau, pau uma le tiso, pau le suauu, le penisini, toe pau ma le karasini. Ia talosia ia, ia alu lava le aiga sa pau lena. Ina, ina ia tau o ae palasi ai le suauu. O mea manaia na. Ae tatou talia pea. O le ma feiloaiga ma le Failautusi, o ituaiga statement ia ua leva ona ta fia faalogo ai. O le faapea mai, ua omai Amerika e matua lalago mea uma e manao ai Samoa. Ese lou faagaeetia i le tulaga lea. Ma o le ma sootaga foi ma le Kovana, ua matuai vavalalata le taimi lenei. Aisea? O mea uma tau federal ma funding available mo le Amerika Samoa, a lea ua tuutuu atu ai mo le tatou vai i totonu. Tulaga tau fesootaiga, tau cable ma mea lea na talanoa. Faaali mai e le Kovana, a ui latou ia e manuia alu atu ai ma tatou. Mea lea sa tatou finau ai foi, faafaigofie ona ave le tatou fasipovi, faigofie ona ave le tatou sosisi, faigofie ona ave tatou mea i le USDA. E mafai ona faataunuu tatou trading masani. Ae pei o le tulaga lena le faamoemoe e tele le itu taua. Faatoa ou faalogo lava lea ua omai motu Amerika. Ia ona ou faamalamalama lea i ai si alii, fai atu, vaai lau afioga, ua leva ona tou nonofo. E le mafai ona matou faapea atu ia Saina ma isi atunuu ia omai, aua ne i aumai ni tou fesoasoani mo matou po o Iapani po o ai. Tatou, o lea tatou te asamo faatamalii. A omai lava la Iapani, foai mai tatou vaa, omai Saina fai faleaoga, fai auala laupapa ma fai isi mea, o le a le mea o le a tatou taofia ai? Make an offer and a better offer. Why not? Ia ona omai lea tatou faaaoga na latou meatotino. E oo foi i latou fesoasoani i tupe maua mai le ogasami. Manaia. Lau tilotilo e omai fesoasoani i le tatou uafu i Asau. Ia ma tatou malae vaalele toe faaopoopo le uumi i Asau ma Maota. O mea la na la e faataatia i le taimi lenei. Tulaga lea o le tatou vaalele, e i se tala lata mai i shares a tagata mo le vaalele lea na tuu e malaga ai le Minisita o Tupe mo Niu Sila ma Ausetalia, po o fea ua taoto i ai lea mataupu faamolemole. Taimi lenei, ua latalata i le 200,000 le tupe la ua ao i Samoa nei ia. I le fa vaiaso lea na faatoa amata ai le tatou faalauiloa, 200 ma ona tupu, lalata i le 200 ma ona tupu afe. A o lea sa faamoemoe e amata le faalauiloa i Niu Sila ma Ausetalia i le masina lea na tea nei. Ae sa toe fetuunai na aumai le tuualalo a le Faletupe Tutotonu e tatau ona tatou tilotilo leaga o mataupu nei ua oo i ai o mataupu faava o Malo. O lea o le a tatou o e promote le tatou vaalele i Niu Sila, faapea laia, o lea o le a tatou o atu e aumai tupe a Niu Sila i inei ia tatou. Ia, a o lou lava manatu, se e faigofie lava le mea. Tai pei lava o tatou tusigaigoa foi, e saolo lou matua ia tusi lana $500 le sikala. E leai se feau a Niu Sila e taofi ai fua le finagalo o lou matua Savaii ia e sau e fia resitala lana $500. O a tupe e resitala i Niu Sila, e teu i Niu Sila. O a tupe e resitala i Ausetalia, e teu i Ausetalia. E le aumaia i inei. Ia, ae ona o le manatu lava e faapea e pola puipui, ua uma la ona talanoa faava o Malo leaga o lea sa faatalanoa i lalo i official. A ua uma ona ma talanoa ma le High Komesina a Ausetalia ma le, ma le Afioga i le Tamaitai Minisita lea na alu atu nei, fai mai faigofie. A e loa loa e afio atu, logo atu au ua tao mai fai faatasi tou suegatupe na. Ia lea la e taatia ai. Lau Afioga, i le Matagaluega o Leoleo, o lo o avea foi lau Afioga ma Minisita o lea Matagaluega. O rates tetele ia ua uma atu e tele ona tuu i luga ata o tagata ua maua mai o lo o aafia i le fualaau faasaina. A o rates mulimuli ia ua uma atu talu ai nei, e le o i ai ni ata o lo o aumai i luga. Po o le a le mafuaaga o lea tulaga faamolemole lau Afioga. Manaia la lou fesili Komesina. Leaga e le o sau galuega o le ave o ata i luga o tagata. Ae sao lau fesili. Ou te faataua lau fesili. Ioe, masalo ai ua le ofi le Facebook a leoleo e tau tuu mai le mau ata. 200 people. Ae lelei lau fesili. Lea la ua fai le lea la ua fai le Komesina e alofa e o lea te finagalo e tuu i luga ata o le isi vaega lena faatoa. Ia, soifua, soifua manuia lau Afioga lenei aso. Faamolemole o lau mataupu muamua o nisi o mataupu e le i aofia i lau saunoaga. Ae o le tulaga lea i le 10 miliona foi lea mo le itumalo o Safata faamolemole lau Afioga. O le fesili po o aafia ai ia Siumu i le 10 miliona lea faamolemole lau Afioga. Ia, Siumu. Safata 1, 2 ma Siumu. E aafia ai. Tulaga lea faamolemole ona sa i ai le matou faatalanoaga i le vaiaso lenei sa ma le sui faipule o Safata numera 2, ia le afioga ia Tuia. Ia ae pei ua saunoa mai ia le tofi o le itumalo e le o aafia ia Siumu i le 10 miliona lea na aumai e le Malo o Niu Sila, ae o lo o faapea mai o lo o o lea ua taatia mai i le Malo e saili e le Malo le fesoasoani mo Siumu faamolemole lau Afioga pe. Ia, e manatua foi o le mataupu matou te omai i totonu e na o le 2 miliona e ave mo Safata, a o le isi 8 miliona e toe tufatufa uma e Matagaluega a le Malo. Matou omai loa sui uma le tonu, ave uma le 10 miliona mo nuu na aafia, e aafia ai la ma Siumu. O le tupe amata, it is just the beginning. A lea e faasolo ia aiaiga. Ma tasi lea mataupu na ma loloto lava le ma talanoaga ma Winston Peters, taimi lea na ou i o lou mai. Ia, ma ou faatolotolo i ai ia Vaovasa, ia, o se mea amata, ae le uma ai. Lea foi e loloma mai le isi 14 miliona mulimuli mo le tau togafitiga o le siosiomaga ma mea uma. Ae ua manatu e faamuamua tagata ma itumalo. Ina ne i te i ua mau eseese le finagalo o le Afioga i le sui usufono, ia ae onosai o Siumu le nuu tuaoi. Faasoa, faasoa o lea foi ua alu atu le isi tatou tai $150, ia ma le latou tupe faaopoopo lea, ma le tatou One Government Grant. Ia, ae ou te iloa o le tulaga lena o le faamalamalamaga, se i oo maia se faamaoniga aloaia mai le Komiti. Ae leai foi se mea ponatia ai lau Afioga i lou fesili sao i le Afioga i Lealaisalanoa, ia po o Fiu le Taitaifono o le Komiti o le tatou tufatufaga lena. Afioga, o le isi au mataupu faamolemole, ia, o lea ua matau atu, ua amata ona kolosi mai nisi sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP i le itu, i lenei itu. O le fesili lau Afioga, e toafia nisi o sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP ua faailoa mai i lau Afioga pe ua oo mai foi nisi e fia auai? E toafia na e te iloa? Toatasi. Ia o le toatasi lava lena lea tatou te iloa uma. Ia, e le natia leaga lea ua e le o toe po malae, o lea ua tatou vaai i luga o upega tafailagi. O tai o Liiseu, ia Fiti, o le sui faipule o le itumalo Vaimauga 3. E le natia na taumafai mai lava lona faamoemoe ia te au masina talu ai. Toeitiiti lava 2 masina. Aua la upu na fai i ai, alu e tatalo. Ma e mafaufau lelei i lau faaiuga na la fai. Ou te le tauanauina oe, leaga o le faaiuga e aafia ai oe ma lou aiga, si ou faletua ma le itumalo. Ae alu e te toe fesili i lou itumalo. O le a lava le tonu e aumai, ia ona e toe sau lea ta talanoa. A ia e manatua, aulape o le Tulafono, pe a faapea loa o lou finagalo lava lea. 2 months, o alu ia le afioga i le sui usufono e fai lana tonu. Ia, ae ua alu alu lava i lana taamilosaga ma mea uma. Ia, na oo mai lea ia te au ua faamaonia lava lona finagalo e oo mai i le Vaega Faaupufai. Ia, na ou fai atu lea i ai, ia e finagalo malie, o le tonu e fai e le Vaega Faaupufai. E faia toatasia e au le tonu. Ae muamua, ia, ona vaai muamua ia le faitotoa o le FAST la i totonu o le itumalo. O ai le faitotoa o le FAST la i le itumalo? Ia, o Veatauia. O le tagata lena lea na muamua alu 2021, 2020. Ia ma Nonu la lea Laulu Williams. Ia na ou amia loa lea o Nonu ma Veatauia, ou fai atu, ia omai. Mai se i tai tatou talanoaga o lea ua finagalo le faipule lea i ai nei o le tou itumalo e fia sau i nei i le itu lenei, tatou. Ae o outou e talanoa ma faasoa ma fai le tala. O lou talitonuga, o ala ia o mea. A faapea foi ua fia oo mai le afioga i le sui usufono i lenei itu, ona ou fesili sao lava lea i ai. Ou vaai atu e le o toe na ma se laina a tatou upu ma tala na felafoai i luga o upega tafailagi. Ma o lo o vaai atu foi i le taimi lenei o lo o tee le uluga. Tee le uluga i sui lagolago o le HRPP, tee le uluga i sui lagolago o le FAST, ona o lea ua latou le mautonu. Po o le a tonu le mea lea ua finagalo i ai le afioga i le sui usufono e fai. Ia te au ia ma lou talitonuga, e tuu le avanoa se i faamatala ai e le afioga i le sui usufono le mafuaaga o lana faaiuga. O le itu la lena, ou te talitonu e manaia la le tou o e sue lelei e le o tai faaseau ia na afioga i le sui usufono, ia na aumai loa laia tou te fesili uma i ai i mea ia e te lua fesili tofotofo mai ai ia te au. A o le faamoemoe lava ia o le Vaega Faaupufai, ua uma na fonoa ma talanoa pei ona ou fai atu, fai muamua le talanoaga i sui o le FAST o lo o i totonu o itumalo, soa le pule. O lea foi e avea lenei avanoa ou te faamalamalama atu foi i le tatou aulagolago uma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aua afai e tasi le finagalo Afioga ia Nonu, ia Veatauia, ona o le faamoemoe e lalago le Vaega Faaupufai. O isi tulaga uma i faiga faavae, o lea sa ou faatali i le aso leaga e tatau ona lipoti sao e le Fofoga Fetalai. A o nei, a o fai le fono a le Kapeneta ae ou maua ai le feau tusitusia a le Afioga i le sui usufono, ua faamavae aloaia mai lona itumalo i le aso lenei. O lona uiga la, ua mautinoa lava, ua fai lona finagalo, ia, e sau i inei e manao e auai i totonu o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae pei ona ou fai atu, o ala ia o mea. Afai ua lagona e le sui usufono o le mea lea e lelei ai ia ma lona itumalo, o lana filifiliga lena. Ma e le natia foi o au na ou tautala faaleuso pe tautala foi i le tulaga i lou iloa o le savaliga faapolokiki. Afai na tou silasila i le taumafai a le sui usufono, na malolo le sui o le FAST, malolo lea sa avea ma Minisita o Tupe, ae sao mai le vaa o le afioga i le sui usufono. O lona uiga, la e i ai le faatuatuaga a lona itumalo. So there is something in him. Taua ai le tulaga la lea. Pau lava lana upu na fai mai ia te au Laauli, ua ou lagona, ia tulou lava, ua sese lau mate i le mea sa ou alu muamua ai. Lea la ua ou talitonu i le taunuuga o le tatou faiga filifiliga, ua tatau loa ona fai lau faaiuga sao e tatau ona fai i le taimi lenei. Ma ou te faafetaia foi lona agaga, tulou lava, lototoa, lototele, e na te faia faaiuga ogaoga, leaga e le faigofie le faamavae toe foi faiga palota. Na ou oo faalua i ai. It's not easy. A o i lea ou te iloa ai le tagata, mea lea e tau o le tagata e i ai le agaga o le taitai. Fai loa le mea, fai loa, alu e le toe faalogo, ima, ima, i. Sao loa lona mafaufau, maua lana tonu, savali loa i luma. Ma ou te talitonu o se faaiuga mo ia lava ia, mo lona lumanai, ma lona itumalo. Ma lea la ua agai mai ai tapena ia le tulaga o lona faamavae aloaia. That shows the big commitment. Mavae taimi tuai, mavae le olaga tuai, a lea la sau e toe faafou lona soifua faale-upufai o Malo, e tapena ai le faiga palota. Ia, ma lea la ua uma foi ona talanoa le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e talia lona sau. Ia ma fai se tala lelei, leaga e tatau ona fai upu. O a foi faamatalaga, feutagaiga, upu felafoai ma mea sa i ai, e i ai lava le taimi o le tagata, e i ai le taimi o le Atua e maua le faamagaloga ma mea faapena. A ua talitonu lava ia i lona manatu ma lona lagona, la tonu na oo mai ma si ona faletua matou talanoa fai atu, o oulua e omia le faamau mulimuli. Lea la na omi nei, lau foi ma le Fofoga Fetalai ua faamavae aloaia. Lona uiga, o lea la a fai nei le warrant a le Fofoga Fetalai e ave tapena le isi tatou faiga palota. A o lea e le i faatautoa ia se tatou sui fou lea na fai nei. Lona uiga o le fono lea la lea la lumanai nei, e faatauto faipule fou, faaee o latou tofi Minisita Lagolago fou, ae faamavae le isi sui. O lau fesili la pe toafia? E toatasi. Seivagana ai o isi se toafa o e silafia ae te le share mai ia matou le fai le tatou polokalame. Ae pei ona ou fai atu, Samoa ma lau faafofoga mai, o le faapea lava tulaga upufai o Malo. O le mea taua, o le tagata na te lagona le mea sao e tatau ona fai, fai loa. E le o se taumulimuli. He is a leader, he is not a follower. La ua na iloa o i lelei lona itumalo, lea ua faatino. Ae avatu foi le agaga o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia tatou faifaimalu faiva. E le po pea se nuu i lau vaai i le savaliga a lea foi atalii po o lea foi uso. O lea ua na lagona, e tatau ona sau e lalago le Vaega Faaupufai. Ia, ma e sau e aoao ni mea lelei. Aua masalo ai ua fuse come mai. He doesn't want to belong there anymore. Ia lea ua sau ai i se vai fou, vai malu, ia, e aoao ai taualumaga o lona soifua faaupufai Malo mo le lumanai. Faafetai lau Afioga, o lau fesili mulimuli faamolemole, ia, po o le a se tulaga ua i ai ia le tulaga foi lea le itumalo Faasaleleaga numera 2 faamolemole, toe tuliloa atu i lau Afioga. Ua uma ona ou faasilasila ma le aloaia, paia ma le tapuai mai foi a le itumalo, ia ma le mamalu o le itumalo, fale na tatou fale ai upu. O maota, o i nei o Tiafau tauave, na outou afifio mai ai ma tala mai ao, tatou fale le mataupu. Paga lea, ua ese atoa, ua faalelefulu i luga o le ea ma le lalolagi atoa. A o le mataupu, o le va o le Malo ma latou. E le gata la ina faalelefulu le ea, ia ua sau ai loa ma le soligatulafono lea e fai mai upu faamatau ma upu le mafaufau ia te au. Tulou o au, a o le Malo, o au o le taitai o le Malo lea na tauavea le mataupu. O le a la ua ou tua i ai, o lea lava ou te tuuavanoa. A mananao e foia le mataupu lenei, latou uma ia na omai matou feiloai faaao o le itumalo, ma latou ia na lalafoa upu le mafaufau i le Malo, omai tatou feiloai. Afifio ma tala mai aao tatou feiloai. So le pule, ona taoto loa lea i le agatonu. Ae aua ne i pulea mai tua le tofa. Aua ne i tolofia le tofa, aua la ou te iloa latou ia e le mananao e omai, ona o le faapolokiki. Ona o le mananao, e aua ne i omai e ifo, e le o i fai atu le Malo e omai e ifo mai, leai. Omai e teuteu tatou upu ia na fai. Omai e fai faalelei tatou tala i le mea lea na fai atu tatou te talanoa pe a uma le faamoemoe o le soalaupuleina o le mataupu. Se o mea na Samoa. Omai e fesilafai i tatou ava fatafata ma tatou talanoa o mata na faafesagai, e le o ni pepa na tatou feiloai ai. Ia a lea e matau atu, ia o la e feoai solo i tua le au faapapomu ia e feosofi solo mai tua. Ou te manumanu i le itumalo. Ioe, aisea? O lou foi itumalo. Aiga toto ma aano. Fea sa i ai i le taimi o Tofilau Eti Alesana? Na tu lou itumalo e oo i le tuugamau, e oo ina maliu Tofilau. O fea sa matou i ai? Na matou tutū i tua o Tofilau. A o le a le mea lea ua fai mai i lou taimi? O itu na e ese lou puipui i ai. Sootaga foi faavavalalata ma Salelavalu ma matou, tino, toto, aano. A lea e matau atu, ia ua toe paia lava lota mata i lota lima. Ae pei o le agaga lena, tatalo atu i le itumalo, tefa le tauala, le uta tofa na i ina. Aiga Salevalasi, 9 i ai aiga o le Malietoa, 11 ia te au, 11 aiga Sa Tupua ma aiga Sa Malietoa. Lea ua saofai le tatou tama i le ao, sui ao o le Malo. Lea o le a fai ai nei mea. Aemaise foi sa Silafaiga ma le mamalu o le itumalo. Ia, e pei o se tala atu lena, a o lea ou te faatali. Talosia ia ae vave omai ae faauma ia mea, faasolo le mea i luma. Talanoa. Lau Afioga, faafetai mo lou avanoa. Ou te fia faafesili atu, lau fesili muamua faamolemole, ou te fia faafesili atu i le tulaga lea o le a fai ai e le Malo ia le faleaoga lea St Paul. Lea sa taua e lau Afioga e i ai le Samaria Galilei. Pe mafai ona e faailoa faamolemole? Se i uma ona tusi plan. Ai ua i ai. Lai mea a le Atua e le i leva ona fepasia'i mea ae sau le tagata. Leva ona faatali le tamaloa. A ona faalogo le tamaloa le asiasiga press mai ma le button we offer. Leva. Lona uiga o se donor ua leva ona nofonofo ma faatalitali ae le i faia le fia 25 tausaga. Ae ua manaia le omai, na omai le pule i inei, talofa Sipule. Ioe, na omai le pule i inei matou feiloai lava lea ua faaalu. Ae o lau aumaia le igoa o le donor mai Amerika. O le isi au fesili, ia o lau fesili lea lea sa fia fai i le tamaitai Minisita. Faafetai, faafetai i lau Afioga. O lau fesili lea sa fia fai, sa fia tuliloa lava ia le tulaga pe faapefea ona work ia le system lea o le cyber system lea na saini ai le MOU. Pe faapefea ona work le system aua e pei ona silafia e lau Afioga i le taimi nei, o le tulaga lea e i ai ia Tulafono o le Facebook e seiloga e lipoti ia le page lea ta te manao e report. Seiloga foi e toa-10 tagata e lipotiina faatoa mafai ona tape. Ae pe mata o le MOU lea lea o le a faigofie ai lea a faapea ua maua loa e le Matagaluega o Leoleo ripoti i Ausetalia ma tape sao ai e le toe moomia nisi tagata faaopoopo e ripotiina faamolemole. Ona e tou te iloa i le taimi lenei, e fai si strict le Facebook i ana client. Aua la e maua ai lakou tupe. They don't care about us. E le popole. Ua sa pe vaai me koe koe a fepaaiai lima ma felauai mea mama i le taimi nei, but e fiu le ofisa o le lipoti atu e le o o le malosiaga lea ua tatou fai ua tutu faatasi atunuu e lua. Saini loa le MOU, faatino, o le tatou galuega lea o le a fai, lea o le a fau Tulafono o le social media, policy ma regulations o le social media. O ai le itutino e amata, faapea, faataitaiga, lafo loa i se tagata se upu mamafa i taitai o le Ekalesia, o ai le itutino o le Malo e muamua pick up? Taimi lenei, e le iloa po o ai pick up ina. Ua le iloa po o ai ku ai po o ai le matafaioi e fai. Po o le au faasalalau, po o le au media, po o leoleo, ia po o le Matagaluega o Fesootaiga. O lea ua form le task force. E piki ai la i ina le itutino, na ona saunoa le mafaufau o se tagata ogaoga. O i ina la e amata ai loa le tapenaga lea o le a fai. E pei ona fai atu, o le puipuiga, ia, o lea lava tatou te tilotilo i le auala sili ona talafeagai e puipui ai. E tatou faasoa, tatou pigi i mafaufauga ma upu. Ia, e oo loa i le mea la lea ua tatou alu ai nei, pei o le upu lea ua lalafo i faafeagaiga, tulou lava, le upu lea mai fea lea na lafo. Susunu ola, tanu ola, faifeau ma latou fanau. O le a la outou faafofoga i lena upu? Ova tele. Lea foi na sau ai le isi tamaitai lea i Ausetalia, lea na tulou lava, fai le tala matuia foi faapena ia maua ma Fiame. Ioe, le a le mea na fai? Sao. Ona o le a? Le lava molimau. Ia o le a la tau fai atu le aiga sa le lava le fai. O i, lea la a fai ai tulaga nei. You know, ua saoloto ai tagata nei ua pei o le mea noa. Ia galu le muga, muga, muga mai o. Ia muga, muga makago ai o i o. A lea e taumafai atu le Malo e faasaosao lelei, faamanino, se tatou talanoa i le tatou gagana. Ae pei la o le MOU lena lea ua saini, e fesoasoani Ausetalia leaga o le Facebook Ausetalia tatou te lipoti i ai. O le vaiaso, le vaiaso tuanai sa fai ai matou faatalanoaga ma mamalu o le atunuu le faatau ia fua faatoaga i le maketi Savalalo. Ia, ua momoli mai foi le faafetai a le mamalu o le atunuu e tusa ai o le tuutuuga lea ua toe foi ai le Malo e tatala 24 ia itula o le maketi. Ae fia fesili atu lau Afioga pe faamaonia le tulaga lea aua e pei o lea e lilifa ia finagalo i latou nei i le taugata o le tau lea ua toe faaopoopo atu aua ia le totogiina i le o le i le po le 24 itula aua e faapea e $5 ia le itula i le ao ae 20 e totogi i le po ua fai tele. Na faailoa mai na amata lava i le tausaga ua mavae. E le o iloa le Kapeneta o le gasiitaga. Ma e le tatau foi ona fai siitaga faapena. Pau le mea lea na o atu ai nei, o le toe faafoi o le maketi i le mea sa i muamua. 24 itula le tulaga o le auaunaga tatala. $5 le tatou poloka 24 itula. Faatoa toe fiki lava le isi $5 i le maea o lau 24 itula. Faafetai ua e taua maia. O le o atu lea ua o atu ai le tatou Malo i tapena, tapena uma lava le tatou maketi i Fugalei. Vaiaso lea, tou amata ona toe vaai ua toe faata uma auala, toe fai uma toilets, toe fai faatalipasi. Lea ua tou vaai ua avatu faleie e tua i ai nai tagata ia sa i tai i le tatou bus stop i i. Lea na avatu faalala i le kona la i ina lea na avatu loa ou fai atu i le Minisita ma le Matagaluega la e ua i ai faleie la e toa i ai mo le taimi lenei. O lea foi ua pasia e le Kapeneta ananei, o lea e tapuni ai le tatou faleia lea i i, e le toe faaaogaina i mo le taimi lenei. O le a sifi uma atu faatauga ia sa fai i Aso Sa i uta, amata atu i le Aso Sa lenei. A o faafofoga mai la le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, o le tatou faleia ma mea uma, o lea o le a sifi uma i le tatou maketi i Fugalei e faaaoga ai i le faatauga o talo, tatou vaausi ma mea uma i taeao uma. Ae aua ne i toe solia i leaga o lea e tapena le talaga o le tatou maketi i le aso 16 o Mati. Ae faafetai, e faamaonia lau tala lena i le sii lea ua fai mai ai. Ia, ua lelei. Taatia mai se i toe fesiligia po o le a le mea ua fai ai lena sii. Afioga, o lau fesili mulimuli o le fesili lea i le drug test, faagasologa o le drug test. Ia aua lea sa faailoa e le Matagaluega o Leoleo e $50 e faatino ai le drug test i le SROS. Pe mata la o le faatinoga lea o le a alu ai e faatino fua mo le mo Matagaluega uma a le Malo, pe lea o le a totogi ia pe mai foi se seleni o paketi a Matagaluega taitasi e faatino ai latou drug test. O le tau la na aumai e le SROS e $50 e fai le test e tasi. Ma e totogi lava la e le Matagaluega latou test mo le SROS. E le faapea e test fua e le SROS. O le SROS e alu le latou taimi i saienitisi ma tagata ma vailaau ma test tube ma le results. Ia o le mea lena e fai. Ae $50 per head. Afioga, ia o le tulaga o le eletise lau Afioga e matauina lava le faaletonu o le eletise po o i ai se fuafuaga alu mamao a le tatou Malo aua le tulaga pei ona i ai pea le faaletonu lea e tulai mai i le taimi nei. E le alo le mataupu ona o lea lava e fai ma pepe le tatou power. Ua uma ona aumai tatou afi faaleoleo e ono i Fuluasou, toe ave le isi ono i uta i Fiaga, a ua uma ona fai mai ua faaletonu afi, ae faaletonu feeders. O mea ia e faasoasoa ai le eletise lea e faaalu, o lona uiga, o le isi faafitauli lena lea e fofo i le taimi lenei. Ma o lo o ave pea le avanoa i le Matagaluega ona o mea nei, tulou lava, ua leva ona tatau ona fai le plan o mea nei. Lea na tatou foi mai le crisis o le pe o le power. Lea e tau totogi atu mea a tagata na leaga i le pe o le power. O lea la na faapea, a nei e uma le faafitauli i afi leoleo na, a lea fai mai, e i ai le isi vaega e avatu ai le sapalai lea i totonu o controller na, controller la na la foi ua amata ona faaletonu. Le taimi e fiki ai lea ona supply ma mea faapena. O le ripoti lena na aumai nei i le Afioga i le Minisita o EPC nei. Ae o lo o ave pea le tulaga o le apoapoaiga i le aufaigaluega, e le faigofie. Atoa lelei lou 4 itula o ou saofai i taifiaga i le aso na faapipii ai afi fou. It's not easy. Ae ia lava pea le lavapapale o le tatou atunuu o lo o taumafai e fai. Ma o le taimi at the same time, ua uma ona pasia e le Kapeneta le faafoe faaleleia o tatou afi ia na leaga. E le laitiiti le tupe o le overhaul ina o afi e fa ia lea e tau fai. A o le taimi lenei e 250, 280,000 i le masina le lisi o afi ia lea e aumai ia tatou i le taimi lenei. Aisea? Ua tatou le service ina tatou afi ia sa sapalai ai le eletise. Ia, o ai la o le a tusi i ai le lima? A foi tou te silafia, ae le i alu ese le Minisita ia Olo, o lana tala, fai le Commission of Inquiry. Tapena le Commission of Inquiry. E le faamuamua le mea lena i le taimi lenei, e tatau ona faamuamua le mea e tatau ona sort out le mea. Se i ola lelei le power, ia ona aumai loa lea, who is responsible to the cost le alu i le taimi lenei? Lea ua amo le EPC. Talu ai la le faatamala i le mea lea o le le service ina o afi lea e pisa ai nei. Soifua manuia lau Afioga. Malo lava le onosai. Ia, faalogologo atu o le tele o fesili lea ua maea ona tuuina atu lau Afioga. Peitai, ia, se i toe tuliloa atu lava si vaega lea mai taimi ua mavae atu, po o le la foi vaiaso. Toe tuliloa atu lau Afioga fesili e lua o mataupu tuua, pe ua maua se Komesina o Leoleo o le a se tala lata mai, ia ma le isi mataupu o lo o tuua, pe o le a se tala lata mai o le siitaga foi lea faaopoopo o pasese o vaalele. Faapuupuu atu ai fesili ia tuliloa faamolemole, ae i ai isi au fesili e mulimuli mai pe a maea pe a tusa ai foi ma lou finagalo. O le tatou Komesina o Leoleo o lo o ou tatalo pea i le Atua le Komesina o Leoleo o faasolo le taualumaga o le faamoemoe lea. E pei ona ou fai atu muamua, o lea e taoto le vailiiliga i le vaeluaina o le Matagaluega, Falepuipui ma Leoleo. O lou talitonuga e tatau ona amata faatasi lava le lua lea pe a faapea o le a tatou o loa e faalua. Lea la e toe faataavili ai isi taualumaga i lalo o le PSC. A la ua maea mai le taualumaga o le filifiliga a le PSC, o lea e taoto e ave i luma o le Kapeneta. Ae o lou talitonuga, a faapea e toe filifili le Kapeneta o le a vaelua sao loa le Matagaluega, e na ou talitonu lea e tatau ona suesue e faili faatasi, ona filifili faatasi lea e amata faatasi. E le o toe mamao. O le tulaga foi lea i le Siitia o pasese o vaalele foi lea i le mai le 65 i le 80 la i ai nei ma le O le tatou airport tax. Matou te omai i totonu ua pasia le $15 faaopoopo. E le o se mea na amata e le faigamalo lenei. Siitia mai aua sa 65 a matou omai i totonu, ia ua uma ona pasi e le faigamalo lea na uma atu le $15 lea e maua ai le 80. O le $100 lea le levy lea na faaopoopo, ia, o le $100 e faalelei atili ai meafaigaluega a le malae vaalele e aafia ai ma auala laupapa ia e o i vaalele. O le $100 la lena, na pasia foi e le faigamalo lea na uma. Ia, ua finagalo le pulega a le malae vaalele e amata loa le 115. A tuufaatasi la ma le 60 le $1 lea ua leva ona i ai, ona 80 lea o le tax ai o le airport tax, ae $100 le levy mo le faaleleia atili o le malae vaalele i Faleolo. E le na o Faleolo la. O lea e tapena le Airport Authority mo le hangar e faamautu ai vaalele fou. O lea ua tapena a tatou vaalele, vaalele fou. E le tapena la e le Polenisia ma latou, e tapena e le Airport Authority ia mea mo tatou vaalele tetele ia le la mai. Le Lea foi ua uma ona ave i ai le faamatalaga, tapena le faamoliina Fagalii, Asau, ia, ma Maota. Faapena foi le extension ina ia maua le tasi maila, 1 kilomita, 1.2 kilomita faamoemoe. Ma o lea la ua amata ai le aoina o le tupe lena. O seiavagana ua e malaga, ona e aafia lea i tax ia. Ae a tuu i le fea sao e 40 lau sau i totonu, 40 lau alu i fafo. $80. Import tax, le airport tax. A o le $100, e alu sao lava le tino i tupe e tapena ai le faaleleia o le malae vaalele i ona tulaga aoatetele. Faafetai. O lea la o le a ou see atu loa i tatou mataupu ia na maua lea na lisilisi tasitasi mai i lau folasaga po o lau saunoaga foi. O le feiloaiga lea ma le Afioga i le Failautusi lona lua a le Malo o Amerika lea na faatoa mavae atu. Sa maua ia ulua mafutaga po o faatalanoaga foi. Peitai o lau fesili, mataupu lea o lo o aafia ai tele ia tatou itulagi e pei o suiga o le tau, le soifua maloloina, pe na oo i ai saulua faasoa i se fesoasoani po o se lima fesoasoani a Amerika i itu ia. Ia, e le na o le suiga o le tau, leaga na outou vaai atu ua pull out Trump ma le Malo Faatasi. Tele ia o le aafiaga o le mea lena. Ae o lo o aumai pea le latou fesoasoani i isi vaega o lo o i ai le fesoasoaniga mo le mo isi atinae uma o le atunuu. Ae le faapea o misi ai le fesoasoani o lea na aumai nei e Iapani le 2.9 miliona Amerika, tusa ma le 9 miliona Samoa mo le tatou vaaitau. Ae o isi mataupu ia na faalauloa mai e le Failautusi, o mea tau, tulou lava, auala, uafu, malae vaalele, ia ma tulaga o mea toso vaa, ia ma isi a latou fesootaiga, satelite, tai pei o le mea lea na oso mai Tutuila i le tatou Google cable, Starlink a Elon Musk. Pei o mea na lea e agai mai ai le latou taumafaiga mo Samoa ina ia fesoasoani. Oo foi la i tulaga tau faafetauaiga, a faigofie le tatou va ma Amerika Samoa ma le felauai a tatou resources e gaosi ai oloa i Amerika Samoa ma ave sao faafaigofie ona fai faiga paaga i tau faafetauaiga ma Amerika Samoa. O le na oo foi lava lau tala i ai i le mea lea, e a pe a finagalo malie e aumai se isi a latou army recruit e fai atu i inei. Ioe, maua le avanoa. I rather see our people that way. E lelei o e tau apu, ae o e kolegi le army ma le Navy Amerika. Ioe, e sili atu lena, e le gata ina o tau tau le taua ma nonofo pe a feola, ona omai lea e tali le penefiti o retirement. Ma o le tupe matautia nga Amerika o le au retire lea a tatou. A o nai tamaiti a Samoa e aau atu i Tutuila, e na o lea e faaofiofi i totonu i o. A ua uma ona ou fai ai. Ae manao loa e recruit atu i nei nisi o le tou Navy ma le tou... E manaomia tama maso ia i nei e tai fa fana taavili e sii i le taimi e tasi. Ua umi le tatou mataupu e toe tasi lava la ia ona Ia faafetai mo le avanoa. Manaia le meaalofa fesoasoani a Amerika. Leaga lea tatou te i i, ia o le a faauma atu ai i i lau le oo atu ia Ausetalia. Ae o le meaalofa i ofu foi ia bullet vest. Ia, manaia lena foi siitaga i le Matagaluega o Leoleo po o lau Matagaluega foi. Ae o lau fesili, o le a sau tagai ma se fuafuaga foi a le Malo i se sao o ofu ia po o le meaalofa lea i le puipuiga o le saogalemu foi lea faalevao malo, like the transnational crime. O le a e faapefea le E taua ia o le soifua. I think o le puipuiga le mea taua lava. tulou lava, ia, e le natia ua tele nai a tatou leoleo maliliu. A ou maitaua leoleo ia na o i raids ae maliliu, tele ia o le aafiaga. E oo foi tulou lava foi i ena maliliu nei, e taua o faaola ia. O te laua ia o le ofu faaola. E po o le a le tau, o le ofu e puipui ai lou ola. Ia, ae o le agaga lena ina ia malupuipuia le soifua manuia ia ma le soifua saogalemu o nai o tatou tagata. Aemaise lava taimi o raids ia e alu. E pei ona ou fai atu, o lea sa fesili nei le i le IATA, a, la ua i luga. La ua uma ona ou omiomi atu ia Afamasaga, la ua i luga ata. Ia vaai la po o le tagata lea na e manao i ai e sau i luga lona ata lea. A la ua i luga, la ua tau mai la ua i luga le ia le ata mo le faamoemoe lena. E le o se isi lava itu o le puipuiga mo tatou uma. Ia, momoli le agaga faafetai, faamalulu atu leaga o lea ua 5 minute e tea ai le taimi ou te alu ai i le tatou fono tatalo. Ioe, manaia au vaai ia outou uma lava i le tatou fono tatalo i vaiaso taitasi. Ke ofo le kou le amanaia lau talosaga i le afiafi lenei, avanoa atu lava lou taimi e tali ai outou fesili. Ae tatou o i luga i le fale tatalo e tatou mafuta ai ma tele nisi tatou polokalame faapenei i le vaiaso fou. Momoli le agaga faafetai tele Samoa, lau maimoa mai lenei aso. Se upu foi ua le tautamalii, ia, malu ave i fale lo outou finagalo. Talitonu lava le faamoemoe, ia, ua tapena le tatou atunuu mo le agai i luma mo le lumanai, ia, aemaise foi tulaga o le tatou faalauiloa. Mataupu, finagalo, manatu ma lagona, tautua ai si o tatou atunuu. Ia, tau ina ia alofagia e le Atua le faaiuga o lenei vaiaso, faiva ma tiute ma galuega, ia, aemaise tulaga uma o le a feagai ai le tatou o atu agai i le tatou fono o le Palemene, ia, mo le vaiaso fou. Faapena foi ona tapena fiafia ai le feiloaiga ma le Afioga i le Palemia o le Malo o Niu Sila, ia, e 3 aso o le a tatou feiloai ai nei. O lo o tapena fiafia foi le tatou Malo, tele mataupu taua o le a tatou talanoaina. Ae manuteleina lenei afiafi, momoli atu moomooga alofa i si o tatou atunuu, aemaise foi le tapuai mamao mai, ia ma le mamalu o Samoa i atunuu mamao, tafaifaale Ekalesia, aemaise Samoa atoa. Manuia tele lenei afiafi ma ona taualumaga o totoe. Faasoifua ma ia manuia.